Alani amang, baen ma musik na hombar musik. i ma di na mangkalashon baonami, laenami, na mamungka pardongan saripeon i. Asi ma tutu roha ni Tuhanta tu pardengan basa i, anggiat ma hipe halomoan nasida di tongatonga ni keluarga, di tongatonga ni masyarakat, nang di jolo ni Tuhanta. Mangasi ma antong Tuhanta pardenggan basa i, anggiat tu tingki na mangihut, di tingkina dilehon Tuhanta panggabean parhorasan. Di joloan ni ari on asa lam tamba las ni rohanta i. nang tondinami. Huida hami di haroromuna, dipatuduhon hamu do las ni rohamuna, las ni rohanta. I ma di na mangkalashon denggan basa ni Tuhanta, i ma di pasupasu parbogason ni tulangmuna dohot nantulangmuna naposo on. Laos dipasahat hamu do angka amangboru, i ma dalan ni sombamuna maradophon hami hulahulamuna, i ma marhite ringgit sitio suara na tinopa ni pamarenta i sian na niula ni tanganmuna i. Alani angka amangboru, hami pe antong martangiang ma tu Amanta Debata, asa anggiat tu joloan ni ari on dipasupasu Tuhan ma antong angka na niulamuna, gabe na niulamuna di balian, sinur-sinur ma antong na pahan-pahananmuna na di huta. Nang di angka berenami pe angka pomparanmuna, na metmet himbur-himbur magodang ma i. Jala na marsingkola pe, sai tongtong ma antong diparbisuhi Tuhan tu angka tingki ari na mangihut on. Nang di hamuna pe saluhutna angka amangborunami, nang di namborunami, tu penggengna ma hamuna sahat tu na saur matua tu angka tingki ari na mangihut on. Asa tinau inna mual tio binahen tu panuhatan. Baen damang ma di hami hasahat sitiotio, laos padomu ma nang tu hasahatan. Di haroro ni dongan tubunami, i ma pomparan ni ompunta si Raja Naiambaton. Baen ma amang musik, Raja Naiambaton. Dongan tubunami. Horas ma dongan tubu. Horas. Horas. Di haroromu. Alani i amang pandenami na malo, naeng ro ma di haroro ni hulahulanami saluhutna, lumobi hulahula ni ambangan. Baen ma amang musik, na hombar musik. natuatua inna, Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Baen damang ma jo di hami na niambangan gondang mulamula, las padomu damang ma tu gondang somba. Tulang, hami marpangidoan, jumolo ma nian hami mandapothon hamuna manang manomba-nomba di hamuna raja. Gabe, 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 amangboru. Didok natuatua, raja nami, ndang suda inna budun, ianggo so sangkot jadi palia. Ndang suda somba ni uhum nami maradophon hamuna hulahula nami, tung sibahenon nami pe na so sadia. Alani, amang pande nami, naeng borhat hami laho manomba-nomba raja ni hulahula nami, i ma Manalu dohot na niambangan rombongan saluhutna. Baen damang ma musik na hombar tusi. Amangboru, unang ala otik ditinggalhon godang ni aha. Godang inna sibutongbutong, otik sipiritondi. Molo tung pe holan hela nami dohot boru nami hupasahat hami, songon dia pe sipatupa ni tangan nami, amangboru, so tung mangkurangi di hamu sisada. Mauliate ma, tulang. Jadi songon i ma, amang parmusik nami. Ala dison ma hami pasahathon meme na uli, laos dison ma hami mangaliat. Baen damang ma gondang parmeme. hati roha i. Di jolo ni gellengmi, ai tung labo roha i, marjual-jual gellengmu. Na denggan pambahenanmi, nunga sahat be sude na sininta ni roha. Nunga marhibur be sude pinomparmu, dapot marsuha-suha ala ni tangiangmi. Hurang do dibuat. Dison nuaeng adong do hupatupa hami songon sipagore ni uhum tu jolo ni sipanganon. Raja nami, ndang na mangkolit hami, tois pe ndang hupangkai. Molo tung songon Tambai hamu jo dompak on. Tongtong ma tangiangkon raja nami. Sibagi juhut. Anggiat tu angka ari na mangihut, boi untama ummulisan on pasahaton nami laho pajagalhon hamu. Tambai hamu jo dompak on. Nami, asa bagot na marhalto ma di agatan di tonga ni robean. Horas ma hami na pasahathon, hipasna ma tongtong hamu raja ni ula nami na manjalo. Sidok boti ma raja nami. Emma tutu. Gabe ma jala horas, tajalang. Tajalang ma. Jadi songon i ma di hita saluhutna, di naung pinasahat pamoruonta nang dison. Ah, i ma. Denggan-denggan be hamu da. Di mana tingki on di las ni rohanta, i ma marsohoton ni. Nyo, na di pudi ni amanta hasuhuton. Ndang dapotan. Apa ma da? Na buat parsaulion, i ma di las dohot dengke sitio-tio. Sai anggiat ma, sian tangiang ma hita, tarlumobi tangiang nami hula-hulamuna. Alap, alap, alap. Roha ni badan, las roha ni tondimuna. Songon tio ni dengke on ma, tio na di jalan sidalan tu joloan on. Ndang na mangulahon tois hami, molo mangulahon koit. Sitongka ma amangboru. On dope na boi parjumpanta na boi hutupa hami sian i. Boan hamu jo tuson. Tintin do inna na tinopa, godang las ni roha. Otik so sadia na boi hupasahat hami. Ida las dohot sitio-tio di tingki on. Las roha ni badan. Weh, Simon. Lompok mangan i. Emma tutu. Emma tutu, tulang nami nama. Na di pudi ni amanta hasuhuton bolon on ndang dapotan dope lompok mangan. Boan hamu do paon. Adong dope biasa tutu na. I ma na i lapo na lapo i. Salat nai, salat nai. Tung pe hami naung mangkatahon uli ma roha mate. Mauliate ma di Tuhan, mauliate nang di hita saluhutna. I ma di haroro nami angka tulangmu Simanullang. Na sian Medan, na sian Siborongborong, nga i sompe sude da sabare. Dengke sahat, dengke simudurudur na huboan hami tu ho. Las ma roham inang, las ma roham amang, di na manjalo. Dohonon nami ma songon nidok ni natuatua. Asa pusuk ni jabijabi tu pusuk ni simarlasuna. Di dengke sahat na hupasahat hami sian hami tulangmu. Amanta Debata ma pasahat pasu-pasuna, sidok boti ma. Marangkup dohot hamu do dengke na dengke. Asi ma Debata di. On di dengke. On dope na hutar banan tongko ma tu songon hamu di hamu bere nami, boru nami. Dohonon nami songon hata ni natuatua. Tintin sigompa, golang-golang pangarahutna. Sadia pe nipasahat nami dengke, hipas ma muna manjalo, songon i ma hami na pasahat tu boti ma bere. Emma tutu. hulahula i marga Manalu. Didok natuatua, tiniptip sanggar inna baen huruhuruan. Jolo sinungkun ma tutu marga asa binoto partuturan. Ia tulang nami, i ma tulang nami tintin marangkup, tulang ni helamuna, i ma marga Simanullang na sian Silagalaga. Songon i ma roha nami di hamuna raja. Mauliate ma amang, na sisada anak sisada boru ma hita di ombas on. Alana i hupasahat hami ma tu hamu sinamot na balga i. Nunga tung saras hami manganhon na pinasahat ni anakhonta i. Alai didok natuatua, godang inna sibutongbutong, otik sipirri tondi. Otik so sadia ampara sidauli na boi tapasahat hami sinamot ni borunta i. Gok ma las ni rohamuna, sidok boti ma hami haha ni parhundul nami Simanullang. Tapasahat. Ima tutu. Atau dohot abue ribu-ribu, dohot sinamot na balga i, sinamot ni borunta i. Anggiat ma tutu tangiang Amanta Debata di pangidoan nami, dolimu. Hot ma tutu parsaulian, hot parhorasan di on, di borunta on dohot helanta on. Gabe, gabe. Tu tiurna on angka pasahaton ni natuatua i ma i on. Dipasahat hamu do dison sinamot na balga i. Balga, tung balga situtu dipasahat hamu. Asi ma roha ni Amanta Debata. Tu ari mangihut on. Tu gabena ma ni on borunta on. Tu tiurna panjaloan ni on. Tu ari mangihut on. Asa songon nidok ni situatua baruhonon, asa bintang ma riris tu ombun na sumorop di dolok ni parborutua. Asa situan na riris ma on boru, torop donganna ma saur matua. Ima tutu. Jala ni bere hasian na saleleng on na burju do martulang. Lam tambai ma burjumi tu ari mangihut on. Nunga adong be dongan sabutuhangkon nuaeng, ima simatua. Lam tambai ma da bere da. Sai nang songon i tu ho boru. Molo tung adong na lobi hurang ni on di pangalaho ni berengku, so tung olo mangalualu da tu bapa da. Adong dope hami angka hamu dison, ima di Silagalaga. Ro tu ibu da. Jadi do bere da. Hot jabu i na pinohot ni gulanggulang. Manang na boru ni ise pe dibuat ho bere hasian, tongtong do i boru ni tulang. Ima tutu. Alani ampara sidoli dongan sabutuha. Sisada pangidoan ma i tu Amanta na martua Debata. Asa horas ni on bere on dohot borunta on tu ari mangihut on, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Horas ma hita saluhutna, botima. Musik nami. Hami sisada anak, sisada boru. Asa masijalangan hami dohot haha ni parhundul nami. Baen damang ma gondang na tintin marangkup. Gabe ma amang, amang raja bolon. Gabe ma ina, soripada. Gabe di hamuna, dongan sahuta. Dipaloas Tuhan i do hita marlas ni roha marhite na mengabulkan keinginanmu dohot keinginan ni anakmu naung gabe helangku jala borungku naung gabe parumaenku. Ito, di las ni rohangku, nunga huboan hami be dison patuduhon las ni rohanami. Molo tung songon on pe na boi tarpatarang hami, Tuhanta Debata ma na pasahathon pasupasuna marhite asa tung lam las roham na partondion. Molo pe ndang rap manjalo ho ombas on dohot laengki, naung dos ni tahimuna do i asa diulahon hamu na songon i. Dijangkon badanmuna manang partondionmuna, tangiang sian hami saluhutna hulahulam Manalu nang sude hulahula na huboan hami di ari sadari on. Alani i, itongku na basa, di las ni rohangki mamboan ulos pansamot on. Saursaoran anakku, saursaoran ma pandohanku da itongku. Asa hujur na pangkoma di jolo ni tapian. Tu joloan ni ari on, itongku, ho dohot angka ianakhon i, tusi ho mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Ima tutu, asa andor halumpang ma tanggo tumogu lombu, talimpasa tanggo ma tumogu horbo. Di ho itongku nang di laengku, na so dison ma i pamatangna. Penggeng saur matua ma ho dibairing-iring pahompu. Tung tangkas ma i sahat tu na marnini marnono. Ima tutu. Saonari pe ito hupasahat ma on ulos pansamot on, asa las ma roha ni badan nang dohot tondim saur-saur mandok. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Toho di rondang ni bulan. Leleng ma ho ale itongku nang laengku nang pinomparmu na ngolu, tung tangkas ma ho didongani Tuhan. Songon i ma pasahat ni pandohan nami. Nuaeng pe amang parmusik nami, asa hupasahat hami. Gabe amang, gabe. Baen damang ma hasahaton on. Tonggi ma daion togu, pir ma tondimu madingin, horas ma tondi matogu. Ima tutu.